Ah, customiser les touches de votre clavier, customiser son clavier. Que dire de plus, les amis? C'est tellement satisfaisant que j'ai pu vous laisser quelques secondes en introduction pour vous laisser apprécier ce petit moment ASMR. Il y en aura un autre plus tard dans la vidéo. Donc la vidéo d'aujourd'hui est très simple, les amis. Customisation du Q2 Pro de la marque Acrons. On se retrouve tout de suite après le jingle, les amis. Eh bien bonjour les amis, c'est Dan, j'espère que vous allez bien. Bienvenue aujourd'hui dans cette nouvelle vidéo de customisation du Q2 Pro de la marque Acrons. Donc dans une précédente vidéo que vous avez vu le mois précédent, je l'ai unboxé, testé et légèrement modé au niveau des touches uniquement. Aujourd'hui dans cette vidéo nous allons le démonter, donc on va commencer par enlever tous les keycaps, c'est le knob comme vous voyez ici, knob qui est en aluminium, c'est très appréciable et qui s'enlève extrêmement facilement. Et nous allons changer les switches après avoir appliqué un Tempest Mode. Bien sûr les switches seront lubrifiés par nos petites mains, les miennes précisément. On va également renforcer au niveau sonore le gasket mount. Je vais rajouter des pads. Je vais rajouter des couches d'EVA sur le dessus du PCB. On va rajouter une couche d'EVA à l'arrière du case. Et sur le case en lui-même, on va appliquer du scotch de peintre pour encore en plus atténuer l'effet de rendu métallique du boîtier de ce clavier qui est entièrement bien sûr en aluminium. Sans plus attendre, alors vous voyez ici, j'enlève déjà dans un premier temps tout ce qui est switch. Et ensuite, pour faire gagner du temps, on va aller directement à la partie où j'ai tout enlevé. Et on va voir un peu comment on va développer bien sûr tout ce mode au niveau de ce petit clavier fort sympathique les amis. Un excellent clavier. Alors pour mémoire c'est un clavier qui est customisable bien sûr dès que vous le recevez chez vous pour le recevoir démonté ou directement monté et avec la possibilité de le customiser. Donc ici vous voyez j'ai enlevé les switches d'un coup. Ce qu'il faut voir ici c'est que la totalité du case, donc la totalité du case est en aluminium, donc en métal. Et il est en gasket mount. Les stabilisateurs sont vissés directement sous le PCB, ce qui permet d'apporter un meilleur rendu au niveau sonore. Donc c'est beaucoup moins désagréable. Il faut une clé BTR pour enlever les vis bien spécifiques qui est fournie bien sûr comme vous l'avez vu dans la précédente vidéo de ce clavier dans le bundle. Donc ici je vais tout démonter, vous allez voir après on va accéder au fur et à mesure de l'intérieur de la bête qui bien sûr comporte aussi une batterie. Ah bien sûr comme vous avez pu le voir, de base il est très bien isolé, hein, il y a plusieurs épaisseurs de couches de mousse bien spécifiques. Bien ici je vais continuer d'améliorer encore le tout. Donc les switches qui sont des Akko Vintage White, vous allez les voir un peu plus loin. Je vais les lubrifier de moi-même, voilà tout simplement. Donc pour ce faire j'utilise de la Red Boot de Design by GG. Ici vous avez les boîtes contenant les différents switches. Donc ici les switches White, Vintage White de la marque Akko. C'est des switches extrêmement réactifs et ils ont l'avantage au niveau de la réactivité et du taux de pression. Ils ne nécessitent pas beaucoup de pression pour une réactivité instantanée.
Et de plus, ils font ressentir le RGB relativement bien, ce qui est pas indéniable sur ce type de clavier. Donc au niveau du conditionnement Chaco, je vais pas détailler, vous voyez c'est très bien fait. Succinctement dans la vidéo, vous allez voir comment je lubrifie ces switches et notamment les ressorts avec de la Cretox liquide, dans un petit sachet à part bien sûr pour finaliser le tout. On lubrifiera bien sûr le pomme, la partie basse et supérieure du switch. Bref, on va faire ça aux petits oignons les amis. Bien sûr vous pouvez mettre tous les switches que vous voulez. L'avantage de ces switches c'est qu'ils ont une tendance à être assez smooth, surtout s'ils sont lubrifiés. Parce que le fait d'avoir un case totalement en aluminium, vous allez voir, même avec des touches bien smooth grâce au switch, vous aurez toujours ce petit effet de résonance, mais qui va être quand même énormément atténué à la fin de la customisation, vous verrez sur la fin de la vidéo. Après ce sont des switches en 3 pins et pas en 5 pins, mais c'est un choix qui est pas indéniable, et c'est notamment pour ça que je mets une petite couche d'EVA au-dessus du PCB. Et bien sûr, on n'oubliera pas de refaire entièrement les stabilisateurs. Alors comme je vais pouvoir sur la vidéo, on a fait les switches, on a fait les stabilisateurs que j'ai relubrifiés. Et bien sûr, comme vous pouvez le voir au bout de la pointe du stylet bleu, j'ai rajouté des petits scotch sparadrap blanc, tout simplement, sur le PCB à l'endroit où j'ai revissé les stabilisateurs pour atténuer encore plus la sonorité. Ici, je vais placer les EVA sur chaque emplacement de switch pour atténuer encore plus l'effet de résonance. Alors comme vous avez pu le voir, j'ai appliqué un Tempest Mode, donc avec du scotch de peintre bleu sur l'arrière du PCB. J'ai rajouté aussi du scotch de peintre sur le fond de case pour atténuer un peu plus l'écho. J'ai rajouté une couche d'EVA supplémentaire entre la mousse et la partie de protection de la batterie qui pèse assez lourd. Ici vous avez les anciens switches à droite, les bananas de Kecron à droite, et à gauche les Vintage White lubrifiés par mes petites mains. Ensuite nous allons refixer tous ces switches, remettre les touches, et voilà, on aura le clavier qui sera enfin finalisé. Alors bien sûr au remontage, il faut faire très attention au câble pour le Bluetooth Wi-Fi, donc le sans fil, et bien sûr le câble de branchement de la batterie qu'il faut éviter d'altérer. C'est extrêmement important de ne pas le détruire. J'ai aussi veillé à agrandir le gasket mount tout simplement en rajoutant des mousses de gasket au nord et au sud. Les emplacements sur le case du gasket ont été renforcés avec du scotch de peintre aussi. Ça je ne l'ai pas mis sur la vidéo mais c'était fait. C'est bien camouflé, on ne voit rien. En finalité on aura un clavier beaucoup plus profond en termes de sonorité parce qu'on aura moins d'écho métallique. Des switches plus réactifs, plus lumineux.
ici vous avez le rendu final directement du modding. Je vous laisse après avec, pour finaliser, le son SMR des touches modées. Si vous voulez entendre le son qu'avec le clavier à l'origine, il suffit de regarder la précédente vidéo que j'ai sortie au mois de janvier. Voilà les amis, j'espère que cette vidéo de modding vous a plu, j'espère que vous avez apprécié aussi ce clavier. On se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos le mardi et le vendredi à 20h. Si vous avez apprécié la vidéo, mettez le petit pouce bleu en avant, c'est important pour le référencement. Prenez soin de vous les amis, à très bientôt.